Mũtongoi wa ũlei Raila Odinga, yu ene maminista Davis Chirchir wa Mwaki na Profesa Njuguna Ndung'u wa Kinandu matie wĩa na kũsikatĩwa kotinĩ kwa kũtongoesya wangangania wa mabilioni ma mbesa kĩlĩngĩsĩnĩ kĩla kĩendee oyu kya mauta. Kwĩanana na Raila Odinga, maminista aa melĩ nĩmesĩ na me katĩkatĩ wa kĩlĩngĩsĩ kya silingi bilioni 17 kya mauta kĩla silikalĩ ĩkũkonanw'a nakyo na kũmũvena mũtandĩthya Anjeri mauta ma mbesa ii. Benjamin Mwaka kuma Ilovi nũkũtũelesya. Ngwatanĩo ya ũlei yu yĩenda kwa mĩtũkĩ minista mũvĩanĩ wa mwaki na lato Davis Chirchir na mũnyanyae Profesa Njuguna Ndung'u mevetange ovisinĩ na kũsikatĩwa mavĩtyo ma ũlũsani kwa kũũngamĩa na kũtwaĩĩsya wangangany'a wa mauta kwa kĩmanza kya silingi bilioni 17. The CS for Energy and Petroleum, Mr. Chirchir, and National Treasury CS Njuguna Ndung'u have certainly committed criminal offences. Kwĩanana na ndongoi ya ngwatanĩo ĩno Raila Odinga, nĩ kana elĩ aa kwa nzĩa sya kĩmbithĩ manekonisye na wĩw'ano wa ĩmwe kwa ĩmwe na kambuni sya mauta kũũya Saudia na UAE mevithanĩtye kwa viasala wa nzĩa ya silikalĩ kwa silikalĩ wa mauta na kũtũma mbesa ii iaa na kwoou mena mavĩtyo ma ũlũsani. Kenyans noticed that when one Anjeri laid claim to the 17 billion shillings worth of diesel then in the seas, it was two cabinet secretaries who came out to state that the oil belonged to Galana Energies, Energies rather. Galana has hired the government. Ĩngĩ nĩwakũlya mwĩki mũnene wa masavu wa silikalĩ eyumĩlye na kũtangaasa nzũ ũw'o wa kĩ-mĩtũmĩĩle ya mbesa ĩũlũ wa kĩlingisi kĩĩ kya viasala ũũ wa mauta wa G2G. Raila eweta vaingwa wĩw'ano ona ũmwe wĩvo ũkwonany'a kana Kenya nĩyeekie wĩw'ano na nthĩ sya Saudia na UAE kũtwaĩĩsya viasala ũno. What came as a complete shock was the response from some of these oil companies who are actually part of the cartel. Apparently, you have reached a situation where oil marketing companies, all with shady histories, feel confident and compelled to answer Kenyans when Kenyans seek answers from their government. This is the clearest indication of state capture and complete takeover by cartels. Na yu enda ona ovisi wa kũlũnga mĩtuo na ũlũsani EACC ũlikĩlĩĩla katĩ na kũkunĩkĩla mĩtuo ya athũkũmi anene ma silikalĩ ta anene ma mũvĩa wa kũlũnga vei wa mauta vaa Kenya, EPRA, ala maneekonisye na wangangany'a ũũ, na ngalĩkonĩ ĩĩ ĩngĩ nomo maendee kwambatya thooa wa mauta. Aiwete nĩ nzĩa ĩmwe ya athũkũmi ma silikalĩ kwĩkony'a na viasala kwa nzĩa ya ĩmwe kwa ĩmwe. Busia Senator Honorable Okiya Omtatah tabled evidence of the government withdrawing 42,965,290,402 shillings from the consolidated fund without the authority of Parliament and spending it on what it called subsidies to private financial enterprises. I concur with Senator's suspicion that Njeri is the private financial enterprises funded by the Kenya shillings 17 billion illegally from the consolidated fund and received by the Ministry of Petroleum and Mining. Kuma vaa mũsyĩ Nairobi, ndilivoti ya vilingi wa maũvoo nye nĩtawa Benjamin Mwaka.